នៅរាត្រីថ្ងៃទី11ធ្នូឯកឧត្តមផាមមីងជិញនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃសាធារណរដ្ឋសង្គមនិយមវៀតណាមបានប្រារព្ធរៀបចំពិធីលៀងសាយភោជាមហាកិត្តិយសដល់ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតជូនសម្តេចមហាបវរធិបតីហ៊ុនម៉ាណែតនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជានិងគណៈប្រតិភូចាន់ខ្ពស់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាដែលអញ្ជើញបំពេញទស្សនកិច្ចផ្លូវការនៅរដ្ឋធានីហាណូយប្រទេសវៀតណាម ពិធីដ៏មានអត្តន័យនោះក៏មានការអញ្ជើញចូលរួមពីឯកឧត្តមលោកជំទាវជាឥស្សរជនជាន់ខ្ពស់រដ្ឋាភិបាលនៃប្រទេសទាំងពីរកម្ពុជាវៀតណាមឯកឧត្តមលោកជំទាវជាឥស្សរជនការទូតនៃបណ្ដាប្រទេសអាស៊ានប្រចាំសាធារណរដ្ឋសង្គមនិយមវៀតណាមជាច្រើនរូបឯកឧត្តមផាមមីងជិញនាយករដ្ឋមន្ត្រីវៀតណាមអញ្ជើញថ្លែងសន្ទរកថាក្នុងអត្តន័យដ៏ជ្រាលជ្រៅថា ឯកឧត្តមសូមសម្ដែងនៅការស្វាគមន៍យ៉ាងកក់ក្ដៅបំផុតចំពោះវត្តមានរបស់សម្ដេចមហាបវរធិបតីហ៊ុនម៉ាណែតនិងគណៈប្រតិភូជាន់ខ្ពស់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាដែលបានឆ្លើយតបតាមការអញ្ជើញរបស់ឯកឧត្តមអញ្ជើញមកបំពេញទស្សនកិច្ចផ្លូវការនៅរដ្ឋធានីហាណូយប្រទេសវៀតណាមនាពេលនេះឯកឧត្តមនាយករដ្ឋមន្ត្រីមានប្រសាសន៍ចាត់ទុកដំណើរទស្សនកិច្ចរបស់សម្ដេចធិបតីនិងបើកឡើងនៅទំព័រប្រវត្តិសាស្ត្រថ្មី សម្រាប់រដ្ឋាភិបាលនៃប្រទេសទាំងពីរកម្ពុជាវៀតណាមដើម្បីបោះជំហានទៅកាន់យុគសម័យថ្មីដែលមេដឹកនាំចំនួនមុនត្រុសត្រាយផ្លូវឯកឧត្តមនាយករដ្ឋមន្ត្រីចាត់ទុកថាអ្នកបន្តវេនរបស់កម្ពុជាគឺជាធនធានដ៏មានតម្លៃហើយអនាគតរបស់កម្ពុជានឹងមានការរីកចម្រើនយ៉ាងឆាប់រហ័សថែមទៀត ជាការឆ្លើយតបសម្ដេចមហាបវរធិបតីហ៊ុនម៉ាណែតនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាអញ្ជើញថ្លែងសន្ទរកថាបានសម្ដែងនៅការវិដំឡៃខ្ពស់ចំពោះកំណើននៃទំហំពាណិជ្ជកម្មប្រទេសទាំងពីរកម្ពុជាវៀតណាមដែលរហូតមកដល់ពេលនេះមានការកើនឡើងលើសពី10ពាន់លានដុល្លារអាមេរិកនិងជំរុញឲ្យដល់20ពាន់លានដុល្លារនៅពេលដ៏ខ្លីខាងមុខសម្ដេចមហាបវរធិបតីមានប្រសាសន៍លើកឡើងយ៉ាងដូចនេះថា គឹមសូមសម្ដែងនូវសេចក្តីសោមនស្សរីករាយចំពោះភាពរីចម្រើននិងសមិទ្ធផលដ៏ធំធេងដែលប្រទេសវៀតណាមសម្រេចបានក្រោមការដឹកនាំរបស់លោកឈីវីនិងចក្រភពវិស័យរបស់បកគុំនីនិងរដ្ឋាភិបាលវៀតណាមក្នុងរយៈពេលកន្លងមកជាអាចមួយកំណើនសេដ្ឋកិច្ចដ៏រឹងមាំស្របពេលដែលប្រទេសនានាកំពុងជួបប្រទះនឹងបញ្ហាសកលលោកជាច្រើន Tôi vô cùng phấn khởi và vui mừng đối với sự phát triển và những thành tựu to lớn mà Việt Nam đã đạt được dưới sự lãnh đạo sáng suốt và tầm nhìn dài hạn của Đảng Cộng sản và Chính phủ Việt Nam trong thời gian qua. Trong đó, thứ nhất, tăng trưởng kinh tế vững chắc trong khi các quốc gia đang đối mặt với nhiều thách thức toàn cầu. Vì cả vì quát nhằm chắc và hát của cộng đồng Việt Nam là sự quản tướng, nâng rừng. Thứ hai, sự phát triển nhanh chóng trong lĩnh vực cơ sở hạ tầng mềm và cứng. Thứ bảy, ca vận động giáo thông thiên vận động có đại quân việc cũ, thì buồn, ca rít lụt loa này chia sách, nâng bị chạy của chi và chi bị xe, thì bán ca bay chạy thông thiên sự cách và có đại sản thua là bảy là bảy. Thứ ba, việc đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao. Thứ tư, sự tiến triển về khoa học và công nghệ, và đặc biệt thứ năm, phân bổ nguồn lực kinh tế một cách công bằng và bao trùm. Chụp bay chất chụp buồn. ការពិភាក្សានិងផ្លាស់ប្តូរចេតនាគ្នាអំពីទំនាក់ទំនងនិងកិច្ចសហប្រតិបត្តិការគ្រប់ជ្រុងជ្រោយរវាងប្រទេសយើងទាំងពីរដែលត្រង់ទៅត្រង់មកនិងស្និទ្ធស្នាលរវាងឯកឧត្តមនាយករដ្ឋមន្ត្រីកម្ពុជានិងខ្ញុំក៏ដូចជាជំនួបសម្ដែងការគួរសមរបស់ខ្ញុំជាមួយថ្នាក់ដឹកនាំជាន់ខ្ពស់វៀតណាមដទៃទៀតក្នុងក្របខ័ណ្ឌបករដ្ឋាភិបាលនិងសភាដែលបានបញ្ចប់ទៅដល់ប្រកបដោយប្រកប Tôi vui mừng và đánh giá cao đối với việc thảo luận và trao đổi quan điểm về mối quan hệ và sự hợp tác toàn diện giữa hai nước chúng ta một cách thẳng thắn và thân thiện giữa ngài thủ tướng Phạm Minh Chính và tôi cùng như cuộc gặp chào xã giao giữa tôi cùng với các nhà lãnh đạo cấp cao của Việt Nam trong khuôn khổ Đảng, Chính phủ và Quốc hội và đã thành công rất tốt đẹp. Chúng tôi chuẩn bị chuyện thật, chúng tôi chẳng lý, chúng tôi chuẩn bị chuyện thật, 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 chúng tô
Tôi tin tưởng chắc chắn rằng những cuộc gặp này sẽ đóng vai trò quan trọng góp phần vun đắp mối quan hệ hữu nghị truyền thống láng giềng tốt đẹp, hợp tác toàn diện bền vững lâu dài giữa hai nước ngày càng tốt hơn, cho dù tình hình khu vực và thế giới đang diễn biến nhanh chóng, phức tạp và khó dự đoán. Chỉ mới đang từng một chân hiệu bài khu hồn viên vị kỳ tập khí. Dưới năm một to đồn khí nhà đồng bọt, phải bán chúc chỉ nơi rõ kết rộng riêng ở lúc xa đồng nặng, nền ca dụng dụng khí điểm, nền tự đáng để bán đặt trên một thời tiết, là bây chung rối nhạc đồng bọt sẽ được cách giải cung nâng bó lập tiếp sản phẩm tích chiến dương tập khí. Với sự tin cậy chính trị cao giữa hai bên, chúng ta sẽ tiếp tục thực hiện thành công hơn nữa các thỏa thuận, biên bản ghi nhớ và các mục tiêu đã đề ra nhằm thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội và thịnh vượng cho hai dân tộc chúng ta. Tại Campuchia và Việt Nam, là trong tập án dùng rãnh để cố đáng của địa chỉ cam 5 billion đô la và rãnh của chức năng people và quay và đồng tỷ lên những cái lít thang của bài cao năng thuê đồng đọc chiếc đọc mùi lít billion đô la của chức năng people và quay quay. Anh ấy chưa một ngày đồng phạm một chiếc bằng đạc cố đáng của địa chỉ cam. Thuê bị kỳ chiên tới dùng rãnh bán mà phê billion đô la US. Do quan hệ thương mại song phương Campuchia Việt Nam không chỉ đạt mục tiêu 5 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020 mà đã tăng lên gấp đôi 10 tỷ đô la Mỹ vào năm 2022. Vì vậy, tôi và ngài Phạm Minh Chính đã đề ra mục tiêu đưa quan hệ thương mại song phương giữa Campuchia Việt Nam đạt 20 tỷ đô la Mỹ trong thời gian sớm nhất. Mình cài đi chùm ra chưa lòng đáp, nhưng nơi ta chọn trăm truyền định để cài chui con trâu tụi mình được hợp và tự nhiên thật tiên. Còn ông lòng tôi dù bắt một con bởi học sức, con bởi chất sức, con bởi bài sức. Trong khi mối quan hệ gần gũi và hợp tác toàn diện giữa chúng ta ngày càng phát triển, chúng ta vẫn luôn ghi nhớ sự giúp đỡ lẫn nhau của hai nước chúng ta trong các thập niên 60, 70 và 1980. Còn ông tìm mối kia đại vị trí chuyên Campuchia. Bạn đã bỏ lỡ con trở lại cả to xuống đồng bấy bộ phá hẹt để cả bộ rùm tật đầy những ấy kỷ niệm kiếp của bọn Việt Nam. Trong đó, thứ nhất, thời điểm mà nhân dân Campuchia đã hy sinh và ủng hộ công cuộc đấu tranh vì sự nghiệp thống nhất đất nước và độc lập của Việt Nam. Thì bị cả lẽ bỏ lỡ con trở lại đồng bí chân Việt Nam đồng cả bộ rùm lùm đồng chui rùm đọc bí chân Campuchia trên phía đồng bọc và lấy phút xác. Ôn bồn, Campuchia bí chân tập ở đây đồng cả con trở lại bọn Việt Nam chụp của cả con xác ạc của. Và thứ hai, sự hy sinh của quân đội và nhân dân Việt Nam trong việc lật đổ và giúp giải phóng nhân dân Campuchia thoát khỏi chế độ diệt chủng Campuchia Dân Chủ, sự ủng hộ to lớn của Việt Nam đối với sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước Campuchia. Chúng ta mất phiếp chỉ một bài này đó là lý, thật bàn côn chứa rung, đòi thân ác các nguồn cực chung nguồn để bị tích thẳng phí, chạp phí giam máy và ba thông đại phép, nửa đoàn dị ở nước ra và rộng ra đạt cao ức. Chỉ mùi ở đây tạc thân ác các nguồn phát nguồn ra thạp của bà Việt Nam. Tình hữu nghị truyền thống tốt đẹp này đã được các nhà lãnh đạo mọi thế hệ của hai nước vun đắp từ thời Prabhat Samdech Norodom Sihanouk Prabhom Ratanakaot cùng với Samdech Techo Hun Sen và các cựu lãnh đạo đảng và chính phủ Việt Nam cho đến thế hệ lãnh đạo hiện nay. Như chia sẻ trước kia của Phật giáo, đại kinh viên cùng làm với tất cả gia na ai mơ phải tập lạc bán. Lại hãy dương trang ốc rốn nằm sắp xa ở vị trí chung dương thần phí dịp xác dụng chung dùng đoàn khói. Bạn chung đơn chú triệp ông phí sẽ chạm kiếm của Phật Thật Sá Ní. Cả đôi chia xa rất sống khánh để con nằm lại nơi từng nhà thần đoàn là chất sức của viên Campuchia Việt Nam. Đây là chân lý lịch sử mà không có thế lực thù địch nào có thể phủ nhận được. Vì vậy, chúng ta cần giáo dục và tuyên truyền cho nhân dân hai nước, đặc biệt là thế hệ thanh niên, hiểu sâu sắc hơn nữa về chân lý lịch sử này, cũng như tầm quan trọng và giá trị của mối quan hệ gắn bó giữa Campuchia và Việt Nam. Được không? Phải giải cạn rồi đi. Xin lấy rượu. Chúng tôi được anh chơi nhà đồng, được rồng trầy, được chụp tiêu ai đó, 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 được rồng trầy, được chụp tiêu
Trong bầu không khí vui mừng và thắm tình này, tôi xin mời Ngài Thủ tướng và các quý ông, quý bà, các vị khách quý nâng ly lên để củng cố siết chặt hơn nữa mối quan hệ hữu nghị đoàn kết giữa hai dân tộc của chúng ta. Xin mời đồng chí cùng hết và xin chúc mừng. Trân trọng cảm ơn Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Hun Manet. Xin chào Samdech Hun Manet.